Hlaremh dawh kan sakpiaktu kan khuaia nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh. Thawngṭha bia ka chim dingmi hnarcheu kha an sak dih cang caah khan kai rinh lai. Mah kha ṭha tein nan ngai ma ngai lo ti tu cu nanmah nih khan nan vun theih te ko lai i ka chim tik zong ah khan ah mah ka zawn te kha an hlaremhmi si ti zong kha nan thinlung ah khan rak ruat ṭhan u law ti zong kha sawm kan duh hna i nihin hi kum 2024 kum donghnak zarh zong a si pinah khan Khrihfabu nih cheuhra cheukhat zarh tiin calendar bak ah kan chiahmi kha a si. Calendar bak ah kan rak chiahmi kha kum hramthok tein December ni 29 ah hin cheuhra cheukhat zarh a si caah hin kan nganhmi le kan pek lomi kan hrelhmi um sual zongah khi ni ahcun a dihlak tein biakinn ah kan put lai tinak khi kan in thanh duhmi hna sile ahohmanh inn ah nganh tami le tan tami um lo tein cheuhra cheukhat hi thawhlawm in ah rak pu ti bantukin nan rak put hrimhrim ko lai tiah zumhnak ruahchannak kan ngei i kan i lawm ko ti kha chim ka duh i hi bantuk ni sunglawi ah hin keimah zong ka hawile nih thawngṭha bia nangmah nih na chim lai tiah an ka hawih caah kai lawm ngaingai timi zong kha vun chim ka duhmi a si. Baibal Cathiang ka rel duhmi hi associate pastor nih khan thawhlawm apnak thla cam lio ah a relmi kha tam ngai kaa rinh lai i hmun hnih hrawng ah ka vun rel chih ta lai. Pakhatnak i ka vun rel duhmi cu Deuteronomy dal 14 caang 22nak in khan si lai i rel ciami kha si ko nain mah kha a tanglei kha ka vun duh caah khan ka vun bet chih lai. Kum fate in lo in a chuakmi nan thlaici theipar vialte cu cheuhra ah cheukhat nan pekchanh lai. Bawipa nan Pathian kha ṭih awk nan hngalh zungzal nakhnga nan rawl chungin siseh, nan misurhang chungin siseh, nan chiti chungin siseh, cheuhra cheukhat le nan stil run chung le nan tuurun chung i fater hna cu Bawipa nan Pathian hmaiah a min umnak ding i a thim hngami hmun ah cun nan ei lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek tik hna ah Bawipa nan Pathian nih a min umnak ding ah a thim laimi hmun cu a hlat tuk caah nan caah khuallam a sau tuk caah cheuhra cheukhat cu nan i phorh khawh lo ahcun tangka ah nan canter lai i nan i ken lai i Bawipa nan Pathian nih a thimmi hmun ah cun nan kal lai i nan duhmi paohpaoh nan i hloh lai. Cawtum ah maw, tuu hna maw, mitsur ah maw, zu maw, nan hawtmi paoh ah nan hman lai. Cun cuka ah cun Bawipa nan Pathian hmaiah nan ei lai i nan i lawm lai, nanmah he nan chungkhar he. A pahnihnak ka vun rel duhmi cu Leviticus 27 30nak vun rel lai. Leviticus 27 30nak Ramchung thil cheuhra cheukhat vialte cu ramchung i thlakmi thlaici a si ah, thingkung hna theitlai a si ah, Bawipa ta a si. Bawipa ca i a thiangmi a si. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta a si. Bawipa ca i a thiangmi a si. Bawipa nih a bia kan dihlak ca tharin thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cheuhra cheukhat ni a si caah hin Baibal Cathiang nih cheuhra cheukhat kong a kan chimhmi te khi hrawmh kan duhmi hna a si. A dang hlei khi tampi ka la lai lo. Kannih Protestant Khrihfabu, a bikin Baptist Khrihfabu nih kan i tlaihmi cu Baibal hi nawlngeitu bik a si. Supreme Authority of the Bible timi kha kan tlaihmi si. Le mah ca cun Baibal nih a kan cawnpiak i Baibal nih a kan chimhmi a si i cu Pathian bia cu thlua a chuah cangmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhmi alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding ca cawnpiaknak caah Bawipa nih thlua chuahmi si tiin kan zumh caah hin cu Pathian bia nih cheuhra cheukhat kong a kan chimhmi kha a kan chimh ning tein khan nannih kha hrawmh kan duhmi hna si. Mi tampi evangelist cheukhat zong nih cheuhra cheukhat pek a hau lo ti bantuk hna a chimmi an um len i Baibal ca an zumh lo maw si hnga? Hawi hlei in hi bia kan chim ah hin kan lar deuh hnga maw ti an ruah bia si sual hnga maw ti tiang khi ka ruat i Baibal ca chung um komi cheuhra cheukhat pek a hau lo timi cu khuaruahhar ngaingai cawnpiaknak a si caah cawnpiaknak hmaan ti cun kei cu ka cohlang kho lo. Nan cohlang kho cio lai lo tiah zumhnak ka ngei. Cucaah cheuhra cheukhat hi Baibal Biathiang chungah hin biapi taktak in a chiah timi hi vun chim cu ka duhmi si. I cheuhra cheukhat tuanbia kan zoh tikah hin Abraham nih Melkhizedek siangpahrang pa cun cungnung bik Pathian i tlangbawi tiah an timi pa sinah khan a rak pek ti kha kan hmuh i Genesis dal 14 kan rel ahcun kan hmuh khawh. Hi Abram Abraham si hlan Abram si Abram rak si lio ah hin Kedor Laomer timi pa le amah sinah a ṭangmi siangpahrang tampi kha an um i mah hna pawl kha a va doh hna i a tei hna. A kiar tikah khan Save timi siangpahrang nelrawn tiah an timi hmun a phak tikah khan atu Salem timi siangpahrang pa Melakhi Zedek Cungnung bik Pathian tlangbawi ti zongah an timi pa nih khan a rak ra riangmang i mitsur le changreu kha a rak put i thluachuahnak a pek. Van le vawlei sertu Pathian nih cungnung bik Pathian nih hin Abraham nangmah hi thluachuah in pe ko seh. Nangmah teinak an petu Pathian nih hin thluachuah in pe ko seh tiah a ti tikah khan Abraham kha ai lawm tuk i hranchaw a lakmi ral a teinak chung i hranchaw timi cu ral an va tei hna i thilri an lakmi vialte kha mah chung khan cheuhra ah cheukhat kha Melkhizedek sinah a pek timi hi Baibal chungah cheuhra cheukhat pek hmasa kan hmuhmi cu a si. Siangpahrang sinah khan Abraham nih a pek ti kha a si i hi kong hi Psalm number 110 caang hranak Hebrew dal nga dal sarih chung kan rel si si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih a zungzal in kan tlangbawi a sinak ding hmelchunhnak hmanthlak bantukin hin a hmanmi si ti hi Hebrew cakuat ṭialtu le Psalm hla a phuahtu pa nih hin an chimmi kha kan hmuh i nangmah cu a zungzal in tlangbawi na si lai Melkhizedek tlangbawi a sining bantuk khan tiah Baibal ah khan um caah hin mah cucu kan Bawipa Jesuh Khrih hi a si ee kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rak tahchunhmi si Melkhizedek hi a hrinnak Genealogy timi khuika in dah a rat i zei bantuk dah a si ti zong kha Baibal ah hmuh khawh a si ti lo. Cun zei miphun dah a si, zeitin dah a si ti zong kha a konglam hi hngalh khawhmi a rak um lo. Cucaah cun mah hi kan Bawipa Jesuh Khrih tlangbawi a zungzal in kan caah raithawinak ah ai pe i kanmah vialte sualthiannak ah a thisen a nunnak a kan pekpiak i nihin ni ah Pathian fa kan sinak ding i rai ai thawinak cun raithawitu amah thisen bak ai put i hmun thiang bik ah Voikhat caah za lakin rai a thawinak hmelchunhnak kha a si tiah Hebru dal nga le dal sarih chungah khin nan rel si cun fiang tein Hebru cakuat ṭialtu nih a chimmi kha nan hmuh lai. I a pahnihnak ah Baibal ca chung kan hmuhmi cu Jacob nih a chimmi bia a si. Genesis 28 22 kan rel si si ahcun philhlonak lung ah ka phunmi lung hi nangmah nih in a si lai i na ka pekmi thil vialte ah cheuhra ah cheukhat cu kan pek lai tiah Jakob nih a rak ti i hihi cheuhra cheukhat peknak kong ah Baibal chungah a tuan bikmi kan hmuhmi an si ti kha nan theih ciami zong si ko lai hrawmh kan duhmi hna cu si. I cucun Egypt sal ah khan an tang i luatnak ding ah Pharaoh sinin khan an chuak i rili sen an tan i ramcar chung an um lio ah Sinai tlang te hna an um lio ah khan Pathian nih Moses sinah khan nawlbia kha a vun pek i cu nawlbia tampi a pekmi chungah cun cheuhra cheukhat kong hi biapi ngai in khan a vun pekmi kha kan hmuhmi cu si. Mah kha chungah khan atu nai i Leviticus i kan rel mi ah khan ram chung thil cheuhra cheukhat vialte cu ram chung i thlakmi thlaici an si ah thingkung hna theitlai an si ah Bawipa ta a si. Bawipa caah a thiangmi an si. Tibak kha chim cang. Bawipa ta a si, Bawipa caah a thiangmi si ti kha nawlbia ah khan Moses sinah khan Pathian nih a langhter cang. Mah kha Deuteronomy chungah khan fiang deuh in a vun chim ṭhan i kum fatin tein nan lo chungin a chuakmi nan thlaici theipar vialte i cheuhra ah cheukhat cu nan pekchanh lai timi kha nawlbia a pekmi hna si. Nihin ni kan nih cu US ram ah kan um i lo kan thlo tuk lo kan inn pawng i an ṭam dum kan tuahmi dah ti lo cu kan lo thlawhnak cu kan company khan si. Nan rianṭuannak cio hlawh nan laknak nan inn nan lo cio kha si le nangmah keimah kan caah kan leh dingmi cu ram chung thil company kip i private business nan tuahnak ar nan zuatnak i sushi dawr nan tuahnak i thingthei nan ahnak i grocery dawr nan tuahmi restaurant nan tuahmi online thil nan zuarmi tiang in cun zungthiam zathiam nih nanmah le thiamnak cio in nan kawlmi chungin nan hmuhmi chawleva vialte kha Bawipa ta a si i a thianghlimmi an si i cu cheuhra cheukhat cu nan pekchanh lai timi kha Pathian nawlbia cu si. Bawipa nan Pathian kha ṭih awk nan hngalh zungzal nakhnga nan rawl chungin siseh, nan misur hang chungin siseh, nan chiti chungin siseh, cheuhra cheukhat le nan saṭil chungin le nan tuurun chungin fater hna cu Pathian nih a thiammi hmun ah khan nan ratpi lai i cuka hmun ah cun nan chiah lai, nan ei lai i nan i lawm lai ti kha Pathian nawlbia kha a rak simi kha a si. I cucu Judah miphun caah khan biapi tuk a si caah hin cheuhra cheukhat kum ti te hna khi nawlbia ah khan a rak pek hna i hihi Deuteronomy 14 28 ah hin zeitindah a chim ṭhan kan ti si siah cun kum thum dan ah voikhat lengmang khi cheuhra cheukhat kum ti si lai i cu kum donghnak i nan hmuhmi cheuhra cheukhat vialte cu nan chuahpi lai i khuachung ah hin nan chiah lai. Mah cucu Bawipa Pathian nih nan kut rian nan ṭuan tik i thluachuahnak an peknak hna hnga nan khuachung ah a ummi Levi mi Levi cu tlangbawi rianṭuanmi an si, biakinn ah rianṭuanmi an si. Levi mi le cun mipem khual le cun nulepa ngei lomi ngakṭah buangro sifakmi le nuhmei kha nan pek hna lai i an ei lai i an khim lai i nan i lawm lai. Cun nan kut rianṭuannak vialte ah hin Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai ti ti. Pathian hi a ṭhat tuknak hi khuaruahhar simi cu zeidah si kan ti si ahcun amah ta simi cheuhra cheukhat hi ka sinah nan rak chiah ṭhan a si i hmaan tein nan chiah si si ahcun nan kut rian nan ṭuannak paoh ah hin thluachuahnak nan hmuh lai ti bak hi Pathian nih a kan ti ee. Mai khuaruahhar tuk a simi Pathian nih a kan dawtnak a si. Cucaah kan fian awk a simi cu cheuhra cheukhat Bawipa nih a kan halmi hi amah nih a herh caah a si lo. Lamkaltu dal 17 chungah kan hmuhmi cu Pathian cu thaw le zeizong vialte a kan petu a si i minung nih kan tuahpiak khawhmi kan timi hi a herhmi pakhat hmanh um lo ti. Cucaah Pathian nih hin herhmi a ngei lo nain zeicahdah cheuhra cheukhat cu keimah ta si i ka sinah nan pek lai thawhlawm in ah nan put lai tiah a kan ti tiah cun kan kut rianṭuannak i thluachuah pek a kan duh caah a si. Mah nih a fiantermi cu cheuhra cheukhat hmaan tein a pe lomi le cheuhra cheukhat pek zeihmanh a si lo tiah a ruat sualmi kan um ahcun thluachuah ka duh lo ti he ai lo ti khi atu bantuk cheuhra cheukhat ni ah hin kan fian awk hrimhrim a si ti kha Khrihfabu hna Baibal nih a kan chimhmi te kha hrawmh kan duhmi hna si. Cucaah Malakhi chan kan zoh tikah hin Malakhi hi saltannak in an kiar hnu Cyrus siangpahrang pa nih an ram a kirnak nawl a pek hna hnu i profet minor prophet a rak chuak vemi a si. BC 400 le kum 40 hrawng ah hin profet a rak simi pa a si le mah pa nih hin cheuhra cheukhat an peknak ah an hrawkhrol tuk i cheuhra cheukhat a tlawmpal te kha an put i a tlamtling lomi an put caah hin Pathian nih Malakhi sinah a chim tikah cun nan cheuhra cheukhat in nan ka deh a si lo maw? Cucaah Pathian hi minung nih deh phung si maw? Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah nan ka deh caah hin nan ka hlen caah hin nan phun ningpi in nan ram chungah rocarnak kha a um tiah Pathian bak nih warning pek hna. Thaizing ah hin cheuhra cheukhat pek lo hi a sual taktak in Baibal nih hin a hmuh i Malakhi sinah fiang tein a chimmi cu cheuhra cheukhat in nan ka deh nan ka hlen caah hin nan ram chungah rocarnak kha ningpi in a tlung e tiah a ti. Mah nan ka deh nan ka hlen tiah kanmah Hakha Baibal ah ai letmi hi kan pa Reverend Dr. Hre Kio nih a lehmi Falam Baibal ca ka rel i mah hin a fiang ngaingai. Falam holh in ka van rel, in relpiak hna hmanh lai. Kei khal in ka lo sut ve hnik pei. Mi pakhat in Pathian ta fir hi a dik nan ti maw? A dik lo ti cu zapi theih si. Asinain nannih cun nan fir thotho. Ziangtinso kan fir tiah nan sut hrih. Ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Kha. Falam Bible ca bakin mu. Ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Nan zate par ah siatcamnak a thleng, ziangahtile nan miphunpi in ka ta in fir ruangah a si. Ka ta nan fir ruangah hin nan phun ningpi in nan cungah chiatserhnak kha a tlung tiah ha Falam Bible kan rel tikah cun ṭhenhra ṭhenkhat le thawhlawm nan pek lo tikah nan fir a si. Kawl holh in kan rel ṭhan si ahcun luti phaya takhin i osa doku lu yu ya mi law to to le tin du ti nga osa ku lu yu cha bi a chano du ti a be du lu yu ba tani hu tin du me lhin se phu ta phu ku lakong pu zo tek ka du ku lakong lu zu cha bi tin du ti ching chin a mingla ku khan cha ya i chiatserhnak nan in luzu timi hman luzu timi hman nih mah hi Mirang Bible ca Living Bible kan rel ṭhan tikah cun will a man rob God? What did we ever rob you? You have robbed me of the tithes and offerings due to me ti. I You have robbed me of the tithes and offering ti. Ka cheuhra cheukhat le thawhlawm hi damiah nan ka ṭaih ti bak si ko. You have robbed timi cu dictionary va zoh u law mipa pakhat a ningcang lo inn boh i namte hna in zuan hnawh i a thil vialte chuh dih i lak khi luyu mirang nih robbed an timi kha si. Cheuhra cheukhat hi dawtmi le nau hna na pek lo ahcun mifir sawsawh hmanh na si lo mi inn a bauh i damiah ṭaihtu ka si ti hi thei law cheuhra cheukhat na pek lo ruangah cozah nih thong an in thlak lai lo nain miphunpi cung hmanh ah chiatserhnak a tlung khomi cheuhra cheukhat pek lo te hna zeirel lo um hi Satan nih kan thinlung bit a cawtter tuk cang tiin kan fian ahcun ṭha tuk lai ka ti. Mah biatak hmanh hi zeihmanh i a rel lomi kan si sual ahcun Thinghmui zawtnak a ingmi khi an tak khi tisa toih zongah a sa tin thei ti lo. Cucaah cun kannih zong hi hi tluk in Pathian nih cheuhra cheukhat nan pek lo nan ka fir a si e demiah nan ka ṭeh nan ka chuh si cucaah hi bantuk cu ka duh hrimhrim lo caah nan phun ning pi in nan cungah dantatnak harnak ka tlunter lai chiatserhnak ka tlunter lai tiah a timi hi zeirel lo kan um ding cu a si hrimhrim lo ti hi chim ka vun duhmi cu si. Cucaah cheuhra cheukhat cu kan pek hrimhrim awk a si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi si ti kha tuzing ah hin confirm tuah ka duh. Cheuhra cheukhat pek lo ding si cawnpiaknak zong hi a hmaan lomi cawnpiaknak si ti kha chim ka duh. Mah cheuhra cheukhat cu kan pek tikah zeitindah kan pek lai ti hi mah hihi Falam Bible ca i kan pa nih kan lehpiakmi hi Falam holh in ka vun rel ṭhan tuah lai. A ṭha tuk ngamsam. Zeitindah chim kan ti si siah cun kum thumnak ah nan lo rawl ṭhenhra i ṭhenkhat cu Levi mi ramdang mi nulepa nei lo farah le nuhmei pawl hnenah nan pek pei. Cu ticun an ṭul zat in cu i khua sungah ei ding nan nei cer ding a si. Cu ti i nan tuah ṭheh tikah Bawipa nan Pathian i hnen ah ṭhenhra ṭhenkhat thianghlim cu ka inn ah zianghmanh a tang nawn lo. Levi mi, ramdang mi, nulepa nei lo farah le nuhmei pawl hnen ah thu i pek bangtuk in ka pe thlu zo. Ka taanmi zeihmanh um lo, cheuhra cheukhat ka thuhmi zong um lo. Biakam na kan pek i nawl na kan pek bantukin Levi mi hna le atu cu Levi pawl cu kanmah tlangbawi pawl he pastor pawl he kan si cang cu. Sanga pa le kei le Simon pa le kan fale pawl he kan si cang cu. Levi khi ve nan kawl ahcun nan hmu hlei lai lo kanmah kha kan si. Cucaah lahkhah tampi nan kan pek ding zong kha kanmah ta si ko mi kha nan kan pek cu hau cu awh. Le mah kha kha ka van chim duh i Pa ngei lomi numei farah cun ngakṭah buangro ramdangmi kha kan pek cang hna. Bia na kan kamh bantuk in tiah bia nawl na kan pek bantukin kan pek cang hna. Kan thuhmi, kan tantakmi zeihmanh um lo tiah nan ti lai i nan pek lai ti kha Bawipa Pathian nih cheuhra cheukhat peknak kong ah a chimh cawnpiakmi hna kha si. Cucaah cheuhra cheukhat an pek tikah hin zeitindah an pek tiah kan ti a si si ahcun Bawipa nangmah nih nawl na kan pek caah pe u na kan ti caah kan pek lo hi fir damiah ṭaih bak ah na rel caah hin cheuhra cheukhat cu Bawipa nangmah sin ah hin kan in kan rak put e tiah nan ti lai i cu bu te cun nan pek lai ti. Nihin hi pastor te lahkhah pek ding ah cheuhra cheukhat na chiahmi si lo. A ngaingai te tiah cun Bawipa nih cheuhra cheukhat cu thawhlawm inn ah biakinn ah nan rak put lai ti caah a nawl Bawipa nawl a ngaimi na si ahcun cheuhra cheukhat put lo cun zeitihmanh in a si kho lo ti kha fiang tuk in a langmi si. Cucaah Hmailei zong ah hin cheuhra cheukhat kan pekmi cu Bawipa nih nawl a kan pekmi a si. Rak pu u, pe u a kan ti bakmi si caah kan pek ti hi kan fian a hau ko ti kha Baibal ning in sawm kan duhmi hna si. A pahnihnak ah cun atu nai ka fale nih khan hla an sak i ka duh tuk. Kan in pek e kan timi hi Bawipa nangmah ta kha si ko e. Asi cu te Leviticus dal hlei sarih cang 30 ah cun pei cheuhra cheukhat hi Bawipa ta a si. Bawipa caah a thiangmi a si a ti cang cu. Cucaah cun cheuhra cheukhat na pek tikah na lungput cu hitin siseh ti kha sawm kan duh hna. Mi thil na hlanmi pek a zat cang tik i na pekmi lungput khi na ngeih lai. Nangmah ta lila kha nangmah kan in pekmi si ko ti lungput na ngeih lai ti Baibal kan cawnpiakmi si. Cheuhra cheukhat ka pek ti bia nan chim ahcun nangmah ta pek in na ruah sual lai le naa herh tuk sual lai. Cucaah mah Baibal cauk hi Simon pa ka hlanmi si le Phung ka chim dih tikah hin a ta si caah ka pek ko lai. Zeihmanh hnemiaunak ka ngei lo. Ka ta si lomi cu ka pek hau cu. Na ta si lomi pi cheuhra cheukhat cu naa chiah rih sual a si ahcun a pawi tuk timi kha ka hin a chimmi cu si. David siangpahrang pa nih biakinn saknak dingah tampi kudawng ah khat in Biakinn saknak thilri kha a khawn hnu ah Bawipa sinah lawmhnak bia chim. Bawipa hi tluk thil tammi hi pek khawhnak ding ah hin keimah hi zeihme ka si i ka mi hi zei hen an si. Hi tluk lawmmam in na biakinn saknak caah kan pek khawh hi Bawipa ka fiang ko. Zeizong vialte hi nangmah sin a rami an si i kannih nih nangmah sinah kan rak pute kan in pek e kan timi hi nangmah ta lila kha si ko tiah a rak timi kha si. Cucaah cheuhra cheukhat hna hi ka pek ti ngam ding hmanh si lo. Bawipa ta a simi cu biakinn ah a caan a zat tikah ka rak put Bawipa cheuhra cheukhat ka rak put ti tu in ti. Cheuhra cheukhat ka pek ti bia hi chim ti hlah usih. Cheuhra cheukhat ka rak put tiah thawhlawm in a rak pu u ti kha Baibal cawnpiak ning a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak a donghnak bik ah chim ka duhmi cu Cheuhra cheukhat kan pekmi hi a tlawm le a tam hi Pathian nih zoh lo. Cheuhra cheukhat a tling maw tling lo ti tu kha kan zohpiak. Cheuhra cheukhat a si taktak maw? Ananias le Sapphira bantukin inn an zuarmi a cheuchum in Peter sinah an va ratpi i Peter nih Thiang Thlarau nih a vun chimh caah ziah Minung hi hleng kho hmanh u law Pathian cu nan hlen khawh ṭung lai lo. Ziahmah tihin Ananias khua na ruah a ti le a tlu le thi mei ko kha. Ziah ti cun a tantak cu thilri kha a pek dingmi kha a thuh cu. Nihin ni ah hin cheuhra cheukhat peknak kong hi an kan cawnpiak tawn i a thar in remind tuah kan duh hna. Kan hmuhmi kan income a tlawm lio ah hin cun cheuhra cheukhat pek hi a fawi ngai ko. Zakhat ah fanghra pek cu ho paoh kan caah hin a fawi ngai te. Thongkhat ah zakhat kan pekmi zong a fawi ngai rih. Thonghra ah thongkhat kan vun pek tik ah hin cun tlawmpal te a vun har pah cang. Tingkhat ah thonghra vun pek ah hin cun a vun har deuh chinchin cang i tinghra i tingkhat pek ding ah cun kan pastor pa mah tluk phung chim thiam lomi ca i e tingkhat hna ka va pek dingmi cu ka sung tuk lo hme maw a fawi te nganh tak a fawi te cheuhra cheukhat hi na income a tam deuh tik paoh ah hin nganh ta a fawi te phelh sual a fawi te khakha Bawipa nih a duh lo ti hi tuzing tuchun ah hin a thar in Bible nih a kan chimhmi a si ti hi kan hngalh ding si ti kha vun chim ka duhmi si dawtmi u le nau hna nihin ah hin Pathian nih a ta simi cheuhra cheukhat hi ka biakinn ah rak pu u a kan timi cu rak ka hneksak tuah ca herhnak um chung paoh cu van innka hi kan hun piak hna lai i liam thluahmah in kan pek hna lai rak ka hneksak u tiah Pathian nih a kan timi tu kha a si i nihin ni ah hin cheuhra cheukhat kan pek tikah hin Bawipa nangmah nih pe ulaw thawhlawm in a rak pu na kan ti caah na nawl ka ngaih caah ka rak put timi lungput he cheuhra cheukhat Bawipa hmai ah pu usih. Cun keimah ta si lomi pi kha na ka kentermi chungin khan atu cu a caan a zat cang caah hin zarhkhat ah voikhat, zarhhnih ah voikhat, thlakhat ah voikhat cu nangmah sin te ah hin nangmah ta lila kha ka rak putmi a si ko timi lungput he cheuhra cheukhat pe tuah. Cun na pekmi hi a tling ma tling lo ti kha check. Na nganhtakmi um sual ahcun Pathian nih mah kha a duh lo bakmi a si. Pek lo he aa tlukmi a si. Nganhtak a duh lo. Na pekmi a tlawm tam zoh lo. Na pekmi cheuhra cheukhat a tling ma tling lo ti hi Bawipa nih a zoh timi lungput he hin cheuhra cheukhat kan pek a si ahcun Bawipa nih a biakam hi a tlinter ko lai caah kan kut rianṭuannak ah thluachuah a kan pek lai. Kan inn kan lo, kan fanu kan fapa ah, kan khuasak tintuknak ah van thluachuah lei thluachuah pek a kan duh caah cheuhra cheukhat a ta a si ko mi pi cu Bawipa nih zeicahdah nan i chiah e ka sinah rak pu law thluachuah kan pek hna lai timi biate thei bu in hmaikum kum 2025 January hin cun hmaan tein Pathian bia nih a kan chimh bantuk tein cheuhra cheukhat pe u sih. Nan inn ah thluachuah tlung lai, na fanu na fapa sinah thluachuah tlung lai, Khrihfabu sinah thluachuah tlung lai, miphun sinah thluachuah a tlung lai. Cucaah Malakhi nih cucaah cun cheuhra cheukhat ṭha tein nan pek a si siah cun nannih cu Bawipa Pathian nih thluachuahnak an pek hna lai i dawtmi ram nan si cang lai caah khan miphun vialte nih thluachuakmi miphun, lunglawmmi miphun an in ti hna lai tiah a ti caah nihin hi thluachuakmi miphun kan si khawhnak dingah Bawipa nih amah ta lila cheuhra cheukhat cu ka sinah rak pu a timi bia hi biatak tein a zi kan zut i hmailei ah cun cheuhra cheukhat pek ah Bawipa kan deh sualnak hnga lo i ralring usih law hmaan tein cheuhra cheukhat peknak in Bawipa ṭihzahnak le upatnak kha langhter hram usih ti hi nihin chun ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.